In the rainforest, a story of natural beauty unfolds before us as it has since the beginning of time, with unspeakable beauty in every direction. In order to safeguard our treasured rainforests, the Amazon Conservation Team forms partnerships with the people who have long made the forest their home. We believe that the best way to protect the forest is by promoting traditional land and resource use, preservation of traditional forest knowledge, and sustainable livelihood activities. This is known as a biocultural approach in conservation. In this series, we will explore this invaluable knowledge through the eyes of Frits van Troon, a Saramaccan Maroon whose deep knowledge of the forest and years of career fieldwork have made him an exceptional field botanist and Surinamese icon. Frits is unique as the only person in Suriname with fluency in both Western scientific and traditional knowledge about forests. Frits will take us on a trip across diverse ecosystems and forest types of Suriname and present a unique perspective that will broaden our understanding of the mystery that is Earth's rainforest and Suriname's heritage. Traveling south of the coastal plain and the Zanderij belt of Suriname, one encounters tall rainforest on hilly land with conspicuous laterite or reddish-orange soils. This is where the geological formation known as the Precambrian Guyana Shield or basement begins, with underlying rocks estimated to be more than 2 billion years old. We present here an example of high dryland forest at the Selous Forest Research Site of Mapana, with species that are common in eastern Suriname. In this episode, we visit the Mapana forest area. Let's walk with Frits and explore. Oom Frits, disi, san yu kan taigi unu over disi presi, disi gebied? Mi kon dyaso 2005. Mi drai den boomkenner fu SBB dya. Pe disi Mapana yu taki? Ya, mi sribi dape. Nanga 20 boomkenner. Fu trainen den man fu sabi bon. Selous ben de dya kba, dan un wroko nanga Selous. Fu luku a vegetatie dyaso. A dyaso wan heri tra vegetatie. Disi wel is een hoge bos. Ma te yu e skrifi sowan busi, abi furu verschillende verjongen. Ondergroei. A ondergroei e bigin nanga den palm. Èn dyaso eigenlijk, efu mi ben taki, den ben poti wan verboden taki den no man koti a busi disi. Want a no furu. A no furu. Disi na pikinso nomo libi. A no abi den waarde udu, dati meki den no koti alamala. San unu kan taigi over disi boom, san yu kan leri unu? A boom disi den kari rode sari. Is een meiberhout. Ya. Èn san a kenmerk fu sabi disi boom? A kenmerk abi wan sani so, leki disi. A bast e kmoto. Leki kinboto, ma a no kinboto. A no abi merki, ma wan oli. Ma dan efu yu de na busi, yu o miti en precies so ala sei? Nanga den lusulusu. Den trawan fu efu a presi bun, dan abi bigi plankwortels. A lai na tibiti, ma dape lai sari. Fa a bon disi e smeri, oom Frits? A e smeri switi. A bon disi a e smeri afu leki tingi moni. A bon disi, te den sma e koti gron, dan yu e fara en, dan te yu doro ini a ati, dan yu puru wan watra. A gresi wijn, den sma e dringi en. A switi, echte wijn a de. Switi. A meki yu drungu. Ya. A bon abi dri maniri. A blad, nanga a buba, nanga a groeiwijze. Luku te yu koti a bon disi, a no e gi weti merki, ma a gi wan oli. Leki tingi moni. Luku a oli dape kba. A e smeri ook tu, ya. Ya toch. Ma a meki sani yu kan bruin leki tingi moni, of no meki? No, a no gi has fu, no gi has. No, a no. Fu man bron. No. Den bon disi moro furu na babun prani den. Babun kwata, den man disi e bow busi. Te a kwata nyan, A no e broko a siri, a e pupu na a gron dya. Efu yu si den bon disi furu na kwatalai dya. So a man de. Yu kan nyan a siri, no? Natuurlijk. A froktu? Ya, a switi, a weti weti ini. Yu kan soigi en. Disi pikin misiki. San yu kan taigi unu over disi bom? Pikin misiki abi a nen, tu nen a abi. Ma a Sramaka e kari en musansi. Ma door den gebruik en gi stuip. Te wan sma kisi stuip, dan den puru a buba. Dan den bron en, a smoko, dan a pikin e wiki baka. Ma den bon disi alamala e kon nanga plantwortels? A e gro nanga sondro plantwortel a man no man libi. Want a no enkele bon di abi spintwortel, a no e abi a spoor disi. Ma a man disi musu abi en fu hori en na balans. En a kroondak bigi. A balans bigi. A bon disi abi smeri fu man herken? Abi smeri, abi smeri, ya. A smeri wan sortu fasi. Te den man kon breki a wan smeri. Fa yu e herken a bon disi moro snel? Moro snel na den plantwortel. Den, en a abi wan kleur ini a plantwortel. A abi dunne plantwortel. Abi nyan tu. A nyan. A nyan fu e grisi wan rim. A door a Latins nen den e kari en Piptadenia. A langa so. A bun bai piri e pikin so. A e smeri sukru sukru, komkomro fasi, no? A e loli? Nee, a no meti. Maar het is makkelijk te herkennen, hoor. Door a plantwortel. A bon san dyesi en, na wan bon kari bosmahonie, dati dyesi en. En a man disi wiri fini taki. A fini, ya. Na a man disi dya? Ya, na en de dya. Piptadenia. Gersi tamaren. En nanga kwatakama. Ya, kwatakama nanga tamaren blad. Tamaren. Busi tamaren. Oké. Ma a froktu disi yu e nyan ook tu? No. A disi yu no e nyan? A plata so leki wan rim. A popokai e nyan en. Oom Frits, sortu bon disi? Disi moi moi bon. A disi den Sramakanon e kari en bosmahonie. Ma na den ingi di a nen den taki pintolocust, witte pintolocust. Yu abi zwarte pintolocust nanga witte pintolocust. Ma disi na witte. En a witte e kon moro bigi. Ma den man e koti en gi udu planga? Den man e kari en bosmahonie, toch? A insei gevaarlijk moi, ma tranga. Fa a kleur fu insei de? A redi leki wan lodo kabes, wan kabes so. Ma bun udu yere. Enkele kan diri udu. A mi si, a no bigi tumsi bigi, a kan moro bigi. A abi bigi, ma altijd a abi a spoor disi. A man disi e kon fu soso na bigi busi, of yu kan feni en ook na lagi busi? Na kustgebied, moro furu na Augustvlakte a e gro. Brownsberg, omgeving, Tonka-eiland. A bon, of a ba, of a wiri, den man e gebruik en ook tu fu dresi? No. Neks fu a bon e gebruik leki dresi. No sabi, soso a den man e gebruik en fu meki planga sani. Dus dan alleen maar commercie. Oom Frits, a bon disi toch? Yu no man verwar yusrefi nanga wan tra bon san gersi en? Yu abi watrabebe, a safu. Yu abi ficus ook tu, abi merki. Ma a disi no abi. Foman, a no man vergelijk tu. Foman no abi spoor. Okro udu no abi spoor. Dus a so yu e si den verschil. Sumaruba no abi plankwortel. Dus ala den bon abi den types. Types. Ingi pipa a no de, ingi pipa buba e piri. A man disi no e piri, ma a abi a srefi systeem plankwortel. Oom Frits, Wan bon e fon mi dya, yon. San na en? A disi a groeiwijzer geresi bruinhart. Luku, a abi a olo dya nanga dya. Èn a buba e dyompo tu. Dati na a kenmerk fu bruinhart. A no e piri, a e broko. O, a e opo go so. A e spat, a e dyompo, a spring, te i koti so. O. A no e piri. A broko. Disi yu e bedoel nanga a broko. A bon disi den man e gebruik en commercieel, toch? Disi na fu meki den faya pe yu e luku dape, faya paal. Ma den man no e koti en so bigi, of den man e koti en moro tyin? Den kan saki en tu, meki meubel sani. Ma wan diri udu dya. Ya, den man e meki tafra, bedi. Den man e meki planga fu en. Efu mi poti wan groenhart nanga wan bruinhart, sortu wan moro tranga? No, a bruinhart moro tranga. In son busi den man e kon foro nanga bondrubondru, toch, da bruinhart. Ma in son presi baka mi si den individueel. Den wan. Weinig. Weinig. Fa dati du kon, yu sabi? A kon ini a gri ini a gron, fa a no lobi en. Sortu bodem a lobi moro furu? A lobi bruin zand. Bruin zand. A e gro na sabana busi tu, hoog savanabos. Disi na wan snelle groeier? Nee, ma a millimeter per jaar, per maand. Trage groeier. Dus efu un tan koti en go doro, dadelijk un no abi bruinhart. Nee. San yu prakseri fu dati? Ya, efu un koti en go doro, a krari. Oom Frits, san yu kan taigi unu over disi moi boom? A bon disi, wi e kari en hardebaskwepi. Hardebaskwepi nanga disi a buba, den ingi e puru en, dan den bron en, tron a sisi of houtskool, dan den moksi en nanga klei fu meki prapi. A wan tranga sortu kwepi dyaso. A wan likania, a wan lontu siri, leki pruim. Fa yu e herken a bon disi moro snel dan? Luku fa a ziet eruit. Nanga den lente, si den pentyo pentyo san a abi. A no planga wortel, so a man de kaba. A man e sidon. A e sidon, ya. Èn efu mi kapu en, a abi wan bepaald sani, kenmerk, efu mi kapu en? A e dyompo, a e sprenke toch, koti dan yu o si. A tranga wel. Daarom den kari en hardebaskwepi, a buba tranga. A ba fu en deki, no? A deki ya wan doi. Wan doi. Fu herken en moro snel dan yu kan luku en tapu a bast. Tapu a bast. A blad abi wan donkerbruin. Ondrosei. Onderkant, ya. Èn pe yu feni disi boom? Ala presi of wan? No, a lobi houkebos. A no kon na klei, a no kon. O bigi a froktu de dan? A lontu so. So. Leki wan lemki so. A tranga no? A tranga, abi wan penti pe a e hanga. Oh. En srefi tranga leki a buba tu. Ya. Hey, mi denki mi si wan siri. Tengemba. Tengemba. Ah. Yu si? Ya. Ala disi, ma disi moro nyun. Deki. A tranga. Ya. Oi. Konikoni nyan en. Ma den kari wan konikoni nanga a mambula e nyan en. Nanga boniboni e nyan en. Eekhoorn. Abi wan siri ini sei. Wan siri, ya. Wan koko. Ya, wan siri pe a e gro baka. Son kande dri de. Te koti a bon disi leki commercieel. A tranga yere, mi denki den man ben e koti en na Suriname timber. Ma dati gi san den man e gebruik en? Vloerplank. Ya. How many soort? Yu abi furu soort ini kwepi. Ini hoogdrogbos? Yu abi tra kwepi lobi swamp kwepi. Dati den man meki prapi nanga buba owktu. Ma a no e kon so bigi, ma a lobi drasbos. Nanga tra tra plantjes pe watra e doro. Dati den ingi e puru a buba, den bron en meki prapi owktu. In this episode, we track through high dryland forest at the Selous Forest Research Site of Mapana, But if you'd like to know more about this area or study a particular species in depth, feel free to get your hands on these beautiful, well-illustrated manuals made available by the Amazon Conservation Team Suriname.